Pamiarsa, nampenin pandemi COVID-19 sane durung matilar, prasida kaanggen galah mulat sarira majeng krama. Napi malih rauh mangkin krama nampenin bencana sosial sakadi blabar, janten pamargin inucap matetujon antuk manggih karahayuan. Akademisi miwah praktisi lontar Profesor Sukayasa nampenin kahuripan anut ring ajahan agama Hindu, kauningin wenten tetiga wentuk duka, inggih punika nadiatmika duka sane rauh sangkaning kawentenan virus, bakteri, utawi piranti lianan. Pamekas pandemi sane kantun nglimbak sane mangkin kabaos bautika duka. Kaping kalih sane kantun nglimbak sane mangkin kabaos bautika duka. Kaping kalih inggih punika pinyungkan sangkaning gangguan mental utawi adiatmika duka. Raris kaping tiga, duka wit saking kekuatan spiritual sane kabaos dewaika duka. Saking tetiga duka inucap, untengnyane wit saking pikayunan wiadin adiatmika duka. Sukayasa ngwewehin, samian bencana sane mamargi rumasuk pinyungkan COVID-19 medal sangkaning pikayunan i manusia sane ngulurin indria tur momo angkara loba ring kawentenan palemahan wantah anggen nagingin pabuat materialistik. Terkait dengan pandemi ini, menurut pandangan saya, jangan-jangan ya, jangan-jangan karena pikiran kita secara kolektif lebih banyak bersifat duniawi, materialistik, sehingga kita mengeksplor alam untuk kepentingan melipatgandakan, apa namanya, kekuasaan, kekayaan, dan lain sebagainya itu. Nah, itu perlu kita refleksi, ya, refleksi diri. Kita mulat sarira. Kita tidak bisa menyalahkan, kita mulat sarira. Apakah saya sudah bisa berperilaku harmoni dengan alam? Harmoni dengan buta kala penyakit itu. Gitu. Apa harmoni dengan sesama? Apa harmoni dengan yang kuasa atas semua ini? Kan gitu ya. Mulat sarira puniki kabuatang pisan sajeroning ngentenin angga ring kawentenan palemahan mangdane nenten ngametuang bencana. Silih tunggil utsaha sane sida kamargiang rauh mangkin utamannyane tatkala nampenin pinyungkan virus, luire setata negepin protokol kesehatan tur anut ring pawarah pamrintah. Kaping kalih nyaga karesikan wewidangan. Nenten ngutang lungawag saha ngawigunayang kaluihan.